13. Palakpak naman dyan. Okay, next. Ay, tinaman. Lalagyo mo? Abigay ko. Oh, bigil. Okay, happy. Tama. Happy birthday. Happy New Year. Ready, go! Happy New Year! 20! Ang galing-galing naman ni Abby. Anak! Lalagyo mo! Tigdoya ka no, Kenny. Ating tatalang dapat neto. Akyat. Ay, krakyat mo. Tigda ka ka rin. Wagla ko pa sinelas. Okay, lalagyo mo! Marlon. Marlo, no kataga? Larry. No ka di? No ka rin banda? Kuya. Koral. Okay. Pila na ka? Apolo. Apulo. Okay, sige. Happy New Year. Agyo mo yung 20. Undecided. Kaya pa sure. Okay, sige. Happy New Year. Ready, go! Happy New Year! 15. Ayan. Thank you. Babae muna. Next. Next. Ang kadugo na ng Danica. Ayun naman ako ang lalako. Next player natin si Danica. Palakpakan naman siya para kay Danica. Ang saya. Okay. Hello. Hi. Hi. No kataga. Larry. Nakarin basta. Kilala ka. 7. Mag-aaral na ka. Carmen. Bakasyon. Bright sa. Maraming kumpeti. Pamidsante na. Okay, sige. Happy New Year, Merry Christmas. Happy New Year. Very good. Happy New Year, ready, go. Happy New Year! Ilan? Talo. Baka na. Next! Lalaki naman. Ay, Jimel! Takot si Jimel. Ay, kaya. Ayan. Akyat ka na. Sige, malik ka. Get aside. Ayun. Pero na po ang bagyong sendo. Hello! Hi! Nalagyo mo? Eric. Eric. Pilana ka? 9. Nakataga? Zeta. Ako rin. Katabalo. Nalagyo naman mo. Eloisa. Limayin na mo. Muli na kakan mo. O, tata mo. Ricky. Ay, sabotage. Sige, Happy New Year. Agyo na yung 20. Alico. Ang muli taas na ako. Tignan na natin to. Hindi, joke lang. Sige. Happy New Year. Ready, go. Happy New Year! Tingnan niya. Tingnan siya. 11. Talo pa rin. Next. Hali, babae pa. Si Angel. Wow, palakpakan naman natin si Angel. Ang ganda-ganda naman ni Angel. Anong favorite mong color? Green. Akala ko orange. Okay, ilang taon na si Angel? 7 po. 7. Okay. Happy New Year. Agyo mo yung 20. Agyo mo dapat. Okay, kung yung agyo. Agyo yung dapat. 1, 2, 3, go. Happy New Year! One up lang. Di ba? Sa Happy New Year niya, napatawa niya kayo. Ulit, Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Ready, go! Happy New Year! Oh, I love you, Angel! Palakpakan natin! Talo siya! Next!
Ayan. Hello. Hi. Kumusta ka na? Okay. Nalagyo mo? Dinner. Daniel, no ko rin tagay Daniel? Now. No ko rin bandag yung lawi? Teta. Ay, wala ka ba balang man to? Okay. Agyo mo yung 20. Hindi. Hindi. Oh, luk. Sige, Happy New Year! Dapat masikan yung boses niya. Ready? Ate mama mo, suya kayo ni mama mo. Malayo. Okay, Happy New Year! Ready, go! Happy New Year! Galing naman ni Daniel. Oh, meron pa! Tapos na! Joke lang. Next player, si Kate. O, palakpak naman dyan para kay Kate. Okay. O, luk-luk na para ni Kate. Luk-luk! Okay, hello! Hi! Ayan, kamusta? Mabuti po. Okay. Pila na kang banwa? 7 ay 6 po. Dinadaya mo. Okay, sino kasama mo dito? Mama ko po. Nasaan si mama? Ay, tapo. Nanusabihan mo ka mamo. I love you. Mama, Okay, sabi ni Nita. Sige. Happy New Year, Aguming 22. Ay, dapat kaya natin. Okay, 1, 2, 3, go! Happy New Year! Ilan niya? 24! Woo! Ngayon, sino gusto ko maman? Wala na? Wala na. So, winner na yung naka 24 seconds. Palakpakan naman natin si Kate. Ang swerte-swerte naman ni Kate. Ito yung apple ha. Okay, next player natin, mga adults naman.